Assalamu alaikum. Onora zanode motafek, Bormar mazé Rakhine State, ziyán Arakan State buli hoó, híyanor mazé 17 wán town asé. Hér bútore almost 15 wán town ore Arakan Army, AA, kobza gorí félaiye. Ei yíanor mazé itarar eddur powerful movement ibár mazé, tarar kamiyabi ibár mazé, tara Rohingyare Rohingya hísabe no maner. Yían onora kéyal goijjó né? Yían óiye de añáráre Rohingya hoibálla añáráttu dabi tulíbar ekkán hók añáráttu beggúnottú asé. Tar mane e no de ki tuñí yíanor mazé folai no goríba. Ze Bormaye, Borma sorkare Arakan State ottu hát dui zagói foredde tálla, tarar kamiyabi tara hásil gorí fare fán, ítara yían no goríbo de no. Ziyán Briticor thaimor mazé dhoilla bodhoilla decor mazé aiyóre ítara uggúa divided rule play goijjíl de, híba eçé no goríbo de yían no. Eçé yó military sorkar zibá asé, híba yó uggúa divided rule ore play goríbo. Arakan State or mazé tararó power táke fán, tara ekkán divided rule ore play goríbo. Ziyánor mazé Musolman loiyóre Rakhine people ókkol asé de hítarar loiyóre hoziya, fitna, hítara dhoóñr gorí dibo. Zeçé zattú bol nái, tará tará modot goríbo. Yían mane e no de ki tará tuáñre modot gorér. Tará saitó buli tuáñre aziya bout din age yó tuáñr hók tuáñre dai fela faitto. Kintu tará ehón tuáñre zodi hoó, tuáñrare añára tuáñrar hók diyum, tuáñra añárar e side ottu aiyóre tuáñra ham goró. Yíanor mazé tuáñttú zodi honó ekkán zodi kodom luwa foredde óile tuáñr báfagan beci matter goríbo. Tuáñr fura koumore abbar no hanaibálla. Thoughtful discussion gora foredde, thoughtful decision luwa foredde, héndilla ekkán matter. Tuñí Bormare biccác no goríba, Arakan Armyre biccác no goríba. Tuáñr hókolla tuñí totukkún foijjonto tuñí lorai goríba, zetukkún foijjonto tuñí tuáñr hók no fo. Gúca dhoóñr mari faro de, héndilla ekkán tuñí tuáñr forisoire bano. Yían tuñí gorí faro de óile tuáñre yó dhoraibó, tuáñr hók tuáñre dai felaibó. Hók no di fare de ubare ze manúic ibá durbol. Tuñí yó zodi durbol ehón ói táikko de óile tuñí durbol no táikko. Boni zogói uggúa powerful koum, zibáre honíkiye thokai no fare. Acá gorí tuáñttú yían bonte beci din no lagibó. Assalamu alaikum.